Wadidaw, lihat teman-teman. Wow, ada tumpukan mainan lumpur lagi teman-teman. Wah, lumpurnya warna kuning campur hijau. Wow, sangat berlumpur ya teman-teman. Widih, ini perlu kita bersihkan. Ayo teman-teman, kita kumpulkan dulu semua mainan lumpurnya. Nah, di sini sudah ada wadahnya teman-teman. Oke, langsung saja kita kumpulkan. Wow, ada mainan apa ini? Widih, kotor berlumpur. Wah, mantap teman-teman. Wow, wihehe, widih. Wow, kotor sekali ya. Wow, ada mobil-mobilan apa ini? Widih, mainan tembak-tembakan sepertinya. Wow, ada mainan karakter. Wow, mantap. Wis. Oke, terakhir. Nah teman-teman, semua mainan lumpurnya sudah terkumpul semua. Sekarang ayo kita bersihkan. Let's go. Nah teman-teman, di sini sudah ada air bersihnya ya. Nah langsung saja kita bersihkan mainan lumpurnya. Wadidaw, ada mainan apa ini? Widih widih, ternyata ini mobil balap go-kart teman-teman. Wow, mantap ya. Oke, yuk kita bersihkan ini. Wow, mantap lagi nih. Widih widih, ada kereta api lokomotif. Wow, mantap. Oke, yuk kita bersihkan ini. Wow, ada mobil pemadam kebakaran teman-teman, fire truck. Widih, mantap. Oke. Nah, ini mainan apaan teman-teman? Wihehe, ternyata ini robot Gundam. Wow, mantap. Oke, lanjut. Widih widih, ada palutor. Wow, palu superhero. Oke, sekarang ini ya. Wadidaw, di sini ada mainan steering wheels. Widih, mantap. Oke, sekarang yang besar ini. Wow, mainan hewan. Ini buaya teman-teman. Widih, reptil buaya. Wow, besar sekali ya. Oke, kita bersihkan lagi. Wow, lihat teman-teman, di sini ada tank baja militer. Wadidaw, mantap. Oke. Nah, ini mobil apa teman-teman? Wehehe, ternyata ini mobil bus telolet teman-teman. Widih widih, oke, keren sekali. Sekarang ini ya. Wow, ada mobil truk tangki. Wadidaw, mantap. Oke. Nah, mainan apa lagi ini teman-teman? Wah, ternyata ini mobil beko ekskavator.
Wow, mantap. Oke. Nah, mainan apa ini? Wah, ada anomali tung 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 sahur. Oke. Wow, mantap. Sekarang ini teman-teman. Wow, ada mainan tembak-tembakan. Widih, mantul. Cu. Oke. Lanjut ya teman-teman, kita bersihkan ini. Widih, ini truk molen. Wow, keren. Oke. Bersihkan ini. Wah, ada Assassino Cappuccino. Wow, oke. Nah, ini yang terakhir teman-teman. Widih, di sini ada forklift. Wow, mantap sekali. Oke, nah teman-teman, semua mainan lumpurnya sudah kita bersihkan semua ya. Terima kasih buat teman-teman sudah menonton. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye.